Jotono no sarwi kaham, sarwi ni chimi se vlog ma khai sio, tabuk badan yok tongo, ang abo rwani bagwi khwna hangrai ta, hinkhe ama swnai tongo khwnani bagwi, sarwi jotono ma khaio. Tak badam yok tongo, ani video nai tongma bagwi jotono no hambai ma rwo. Tabuk khe nakra takhuk laha ta, bono tabuk gura khaibai paiha. Tak tei kaisa tongkho, bono khaiphinai. Tabuk khe le ama swngjak, bono phulung tongo. Tabuk khe joto khaibai laha, nakra thaisa robaijak. Le omo khe ama sakrang khaiyani bagwi twk rojak, ama twi tongo tabuk. Tabuk khe robai laha ta, rosong baijak, bono tabuk thapao. Tabuk khe ama sakrang khaiyani hi boksai rokha thapao. Mumbai phulung sinai. Hangrai ni desi tok sungjak. Tabuk hinkhe ama bwthai khaimani bagwi bul tongha, nakra badam khe kwbang roya, kisa rwdi dak khe tabuk ama khai tongo. Ama bwthai swnamani tabuk khe dai tongha, bwlai bisingo mairok, mairung, ama mairung rok dai tongha. Dabaimani pore khe ma swgo, ta bono swkbaigwi tak bono khasumani bagwi thap tongha ta. Tabuk khe waruk bai khani nai tongha ama, do khe khai rw naidi, do khe khaijak ama bwthai. Yang khe tongo sakla naidi, tajak di jolijakmani bo mwlwi tongo lachijakmani bagwi game thwng tongo bo khe. Ama bwthai swnai tongo ama khe. Naidi do khe khaijakno ble, nukma khwnano ble. Ang naithokjagwi naima tonglaha, haikhe tabuk tei kaisa ama khai tongphilaha, waruk bai tei kaisa rwngphilaha ta. Buma wngjak ba rwngo ta, omo khe khaijak joto khaibaila. Early the next morning. Good morning, jotono no phung kaham. Happy Hangrai Day, jotono no. Ang khe tak bachama o. Tabok chwng twi tuknai oro. Nai tong di. Ang bwswk kwchangjak naidi, ang twi tuknai ha tabuk nai. Aswk joga rok lu rwngthai aswk ta hai rwngya phano lui nai jajal ha. Tabuk khe twi rok tuku bai hamba ama chagra miya phuru sakrang khaimani. Yang khe ama sok tongo. Sokjak ta hor tongtwtwi chagra mano. Hai phano ang ama bwthai hinkhe thokjakya sida aswk. Thogo hai salai langkha thokjak mula. Sasa thokjak mula hai ama comment karo. The next day. Hangrai rok pailai la hamba tabuk khe ma thangnai janja. Ani ukulok tongnai bo, bo tini hostel ma thangnai ta. Thangni nai tongo tabuk ang bo ani bara o no thangnani bagwi. Ama bai sakla khe ani manwi rok twijak lama jora tonwi ani bagwi ang thang tongo tini bara o. Sakla no bag twi di hwnma se naidi totra rogo se. Ani video paisa nai tongma bagwi jotono no hambai ma rwo.